Mi dó kú nú ma sœur mitɔn, é ɖɔ xó nú mì, é ja gegbe mɛ, bɔ mǐ ná wún xó e ma sœur ɖɔ ɔ́ dó tɔ́n dó Fɔngbe mɛ, bónú mɛ bǐ sésé ná, mɛ e ma se yovógbe ǎ lɛ́ɛ ɔ́. Ɖó katekízu kplɔ́nví sín zɔnlin e zun wɛ mǐ ɖe é, è nǎ nyí katekízu kplɔ́nví hweyɛ́nu ɖo nǔɖónukún mɛ. È nǎ zun katekízu kplɔ́nví sín zɔnlin ɖo nǔɖónukún mɛ. Éhɔ́nmɛ, xóta e jí wɛ ma sœur ɖɔ xó dó nú mǐ ɔ́ é nɛ́. Bɔ é bɛ́ ɔ́, é flín mǐ ɖɔ jí xwe élɔ́ e mɛ wɛ mǐ ɖe ɔ́, xwe yaɖéyaɖé wɛ é nyí nú gbɛ ɔ́ bǐ sésé, ɖó yɛhwenɔxɔ́sú Papa hun nǔ sín nu, bɔ è sɔ́ ɖó te bɔ é nyí wǔjɔmɛ xwe, wǔjɔmɛ xwe, xwe 2025gɔ́ énɛ́. Hǔn ɖo wǔjɔmɛ xwe élɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nú igleja ɔ́ bǐ sésé ɔ́, igleja Kútɔ́nu tɔn ɔ́ lɔ ɖo wǔjɔmɛ xwe ɖu wɛ. Mɔ̌ jɛ́n agun mǐtɔn yɛhwe Isidɔ́ɔ tɔn lɔ ɖo wǔjɔmɛ xwe ɖu wɛ ɔ́ nɛ́, xwe atɔ́ɔ́ngɔ́ agun mǐtɔn ɔ́ tɔn sín jijɔ. Bónú mǐ wá nubláblá sín hwenu, ée jɛ ɖo wǔjɔmɛ sín xwe mɛ ɔ́, é bló nubláblá sín hwenu. Alɔkpa ɖěvo nɛ́, nubláblá sín hwenu ɖěvo nɛ́, bɔ mǐ ɖó ná lɛ́ vɔ́ má kan d'é jí, bó ná mɔ fɛ́nú e Aklúnɔ ɔ́ sɔ́ ɖó te nú mɛ ɖo wǔjɔmɛ xwe élɔ́ ɔ́, bó ka lɛ́ vɔ́ sɔ́ ɖó te ɖo nubláblá sín hwenu élɔ́ ɔ́, mǐ ɖó ná má kan, bó ná mɔ fɛ́nú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé. Bɔ ma sœur wá tínmɛ nú mǐ ɖɔ jí, è nyí katekízu kplɔ́nví ɔ́, zɔnlin zun wɛ è ɖe, bɔ zɔnlin énɛ́ ɔ́, nǔ atɔn wɛ ɖo tají ɖ'é mɛ. Nǔ nukɔn nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ è nǎ xo gbo Mawu, è nǎ xo gbo Aklúnɔ ɔ́, bɔ nǔ wegɔ́ ɔ́, è nǎ xo gbo Aklúnɔ ɔ́, agun ɖé mɛ wɛ è nɔ xo gbo Aklúnɔ ɖe, hǔn è nǎ xo gbo igleja e nyí agun Mawu tɔn ɔ́ sín titomɛ wɛ è nǎ xo gbo igleja ɔ́, bó ná xo gbo agunví lɛ́ɛ. Bɔ nǔ atɔngɔ́ ɔ́ é wɛ nyí ɖɔ, ée è xo gbo Mawu ɖo igleja tɔn mɛ é ɔ́, è nǎ zé gbetakɛ́n bó ná ɖɔ è nǎ zán gbɛ mɛtɔn gbɔn Wɛn Ɖagbe ɔ́ sín nǔzɔ́nmɛ, Wɛn Ɖagbe ɔ́ sín nǔkplɔ́nmɛ lɛ́ɛ sín ali jí. Nǔ atɔn e ɖo tají ɖo katekízu kplɔ́nví sín gbɛ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́. Bɔ gbɛ élɔ́ mɛ mǐ ka ɖe ɔ́, bɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo jijɛ wɛ, bɔ è ma nɔ tunwun lě e sɔ ná nyí gbɔn ǎ é ɔ́, nǔɖónukún hɛn ɔ́, é ná wá hwedó mì. Amɔ̌ mǐ mɛ e ɖo nǔ sɔ́ wɛ, bó ná nyí Klísu tɔn bǐ dégbédégbé gbɔn katekízu kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu lɛ́ɛ é ɔ́, nǔɖiɖi mǐtɔn ɔ́, é ɖó ná su d'é jí, ɖó ali e jí wɛ mǐ ɖe wɛ nyí ɖɔ nǔɖiɖi mǐtɔn ná su. Bɔ nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn, bónú mǐ mɛ e nyí katekízu kplɔ́nví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná zun zɔnlin ɖo nubláblá sín hwenu élɔ́ ɔ́, bó ná mɔ fɛ́nú e Aklúnɔ ɔ́ sɔ́ ɖó te nú mǐ lɛ́ɛ, bó ná dó ɖe ali xlɛ́ mǐ ɔ́, ma sœur ɖɔ má xó tɔn ɔ́ ɖó akpáxwé atɔn jí. Akpáxwé nukɔn nukɔntɔn ɔ́, é tínmɛ nǔ tají ɖé lɛ́ɛ e ɖo katekízu kplɔ́nkplɔ́n sín zɔnlin zunzun mɛ é. É sɔ́ ayi mǐtɔn ɖó nǔ tají ɖé lɛ́ɛ jí ɖo akpáxwé nukɔn nukɔntɔn mɛ. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é wá ɖɔ xó dó katekízu kplɔ́nkplɔ́n bó tínmɛ nú mǐ ɖɔ zɔnlin ɖé wɛ é nyí bɔ è nɔ zun ɖo nǔɖónukún mɛ. Bɔ akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, é wá hun ali xlɛ́ mǐ lě e jɛ́n wɛ mǐ ná zé gbetakɛ́n, bó ná ɖɔ ɛɛn, nǎ zun zɔnlin, nǎ bló nǔ lě, nǎ bló nǔ lě, bó ná dó mɔ fɛ́nú Aklúnɔ ɔ́ tɔn yí lɛ́ɛ é ɔ́, bó ná nyí kúnnuɖetɔ́ nǔgbó nú Klísu. É ɖe ali xlɛ́ mǐ, bó ɖe wě xlɛ́ mǐ. Ɖo akpáxwé nukɔn nukɔntɔn ɔ́, é kɛ nu dó katekízu kplɔ́nkplɔ́nví ɔ́ sín gbɛ wú ɔ́, xó nukɔn nukɔntɔn e ɖɔ wɛ nyí ɖɔ katekízu kplɔ́nkplɔ́nví sín gbɛ ɔ́, mi mɔ a, gbigbɔmɛ sín zɔnlin wɛ bɔ mǐ ɖo zunzun wɛ. Bónú ayi mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sú d'é jí ɖo nǔɖiɖi mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ ɖo katekízu kplɔ́n sín xɔsá è nɔ ylɔ́ ɖɔ fí e è nɔ yí kplɔ́n, è nɔ yí nǔɖiɖi sín kplɔ́n ɖe é. Bɔ é ka nyí è nǎ yí nǔɖiɖi sín kplɔ́n kɛ́ɖɛ́ kpo, è nǎ kplɔ́n mɛ ɖɔ énɛ́, Mawu ɔ́ mɛ lě wɛ é nyí, Mawu ɔ́ lě wɛ é ba gbɔn ɖɔ mǐ ní zán gbɛ mǐtɔn gbɔn ɖíe. Hǔn ɖo katekízu sín xɔsá ɔ́, è nɔ kplɔ́n xó jɔ xó, xó e nyí xó tají ɖo nǔɖiɖi mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ kplɔ́n mǐ bónú mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Bɔ è ka nɔ lɛ́ vɔ́ kplɔ́n yɛhwexixa sín gbɛ lě e mǐ ná zán gbɔn ɔ́, è nɔ kplɔ́n mǐ lě e mǐ ná nɔ kpɔ́ xá igleja gbɔn ɔ́, è nɔ kplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé mǐ. Bɔ ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, nǔ e ba wɛ è ɖe wɛ nyí ɖɔ mǐ ní nɔ xósóxósó mɛ xá Klísu. Nǔ e mǐ kplɔ́n lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, yě ba bó ná sɛ mǐ dó kpɔ́ xá Klísu. Hǔn mǐ ɖo nǔkplɔ́nkplɔ́n sín xɔsá yi wɛ ɔ́, lě mǐ ná bló gbɔn bó ná nyí xɔ́ntɔn xá Klísu d'é jí ɔ́, é wɛ ná myá nukún nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Xɔ́ntɔn nyí xá Klísu ɔ́ mɛ wɛ jijɔ húzúhúzú mǐtɔn ɔ́, é nɔ wá byɔ́, ɖó mɛ e ma húzú ǎ. Mi flín xó e Jezu ɖɔ nú Nikodɛ́mu ɔ́ sín. Mi flín ǎ é? Nú a ma lɛ́ vɔ́ jɔ ǎ ɔ́, nú mɛ ɔ́ ma lɛ́ vɔ́ jɔ ǎ, é sixú mɔ gbɛ ɔ́ yí ǎ, gbɛ mavɔ mavɔ ɔ́, gbɛ Mawu tɔn ɔ́, é sixú mɔ yí ǎ. Hǔn, mǐ ná nɔ kúkúkú mɛ xá Klísu, bó ná nyí xɔ́ntɔn xá Klísu ɔ́, mǐ ɖó ná húzú jijɔ ɖo azɔ̌mɛxwé mǐtɔn wɛ a, xwé gbe wɛ a, fí e mǐ nɔ sa nǔ ɖe ɔ́ wɛ a, aximɛ wɛ a, gleta wɛ a, fí ɖěbǔ e mǐ ɖe ɔ́, é ná byɔ́ jijɔ húzúhúzú ɖé lɛ́ɛ dandan. Dandan é ná byɔ́ jijɔ húzúhúzú ɖé lɛ́ɛ. Bɔ nǔ wegɔ́ ée é sɔ́ dó kplɔ́n mǐ ná ɖo katekízu kplɔ́nkplɔ́n sín zɔnlin mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ wuntun gěgé ɖe, bɔ è sɔ́ ɖó te nú mǐ ɖo katekízu kplɔ́nxɔsá. Ya afɔɖiɖe lɛ́ɛ ɖe mɔ̌ din, hwɛ̌ cóbɔ ɖo yɛhwesinlilɛ sín azǎn gbe ɖésú ɔ́, wuntun gěgé ɖé lɛ́ɛ lɛ́ ɖe, bɔ bǐ sésé wɛ ka nyí xlɛ́, bó ɖo mǐ da wɛ dó nǔɖé nǔɖé wú. Afɔɖiɖe sín tɛnmɛ mɔ̌ din ɔ́, aklúzu sín wuntun, alǒ è nɔ dó aklúzu nú mɛ. Afɔɖiɖe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, wuntun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, yě nyí xlɛ́ bó ná da mǐ ɖó mǐ ná byɔ́ xúsúxúsú mɛ xá igleja ɔ́. É já xlɛ́ mǐ ɖɔ jí fí ɖě wɛ mǐ ɖe ɖ'ayǐ, amɔ̌ din ɔ́, mǐ ɖo hwɛndo ɖěvo mɛ byɔ́ wɛ, bɔ hwɛndo énɛ́ ɔ́, lě e è nɔ wa nǔ gbɔn ɖíe, è nǎ ná mǐ wuntun aklúzu tɔn bó ná xlɛ́ mǐ ɖɔ jí Klísánu lɛ́ɛ ɔ́, lě e è nɔ bló gbɔn ɖíe. Hǔn ɖo ayi mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ nǔ xóxó lɛ́ɛ ko wá yi, bɔ mǐ ɖo gbɛ yɔ̌yɔ́ mɛ byɔ́ wɛ. Gbɛ yɔ̌yɔ́ mɛ byɔ́ wɛ mǐ ɖe, bó ná mɔ ɖɔ nǔ xóxó lɛ́ɛ ko ná ɖó nu. Bɔ ma sɔ́ wá sɔ́ xlɛ́ we. Nukɔn nukɔntɔn wɛ nyí yɛhwe Pɔ́lu, bɔ è xa nú mi bó xa lě e nyɛ wɛ é xo gǒ Klísu gbɔn ɔ́, bɔ wegɔ́ nyí nyɔ̌nu Samalitánu ɔ́. Yɛhwe Pɔ́lu xo gǒ Klísu ɔ́, é húzú jijɔ. Lě e é xo gǒ Klísu gbɔn é, ée Jezu wá ɖɔ n'i bó ɖɔ: "Nɛ̌ é gbɔn bɔ a ka ɖo ya dó nú mì wɛ?" É wá mɔ ɖɔ: "Aa, nǔ e a ka nyí ɔ́, é nyí Aklúnɔ e dó ya ná wɛ a ɖe." Bɔ yɛhwe Pɔ́lu wá mɔ ɖɔ: "Aa, nǔ nyɔ́ ná wɛ a ɖe," bó húzú jijɔ. Bɔ ɖi yɛhwe Pɔ́lu ɖɔhun ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná jó Jezu dó bɔ é ná xo gǒ mǐ ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ, bónú mǐ ná húzú jijɔ. Nǔ gěgé ɖe bɔ mǐ ɖó ná ɖe alɔ sín mɛ, mǐ ɖó ná ɖe afɔ sín mɛ, mǐ ɖó ná ɖe ta sín mɛ, bó ná ɖe kɔ sín mɛ, bó ná mɔ tɛn dó nyí Klísu tɔn. Nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ nyí nú nyɔ̌nu Samalitánu ɔ́ énɛ́. É xo gǒ Jezu é, bɔ é wá ɖɔ nú, é wá húzú jlǎjlátɔ́ ɖɔ nya ɖě ɖíe mɛ, bɔ nǔ e un wa lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ bǐ sésé nú mì. É ɖɔ bǐ sésé nú mì. Bɔ Jezu ka ɖɔ n'i bó ɖɔ jí, nú a ko tunwun wɛ ɔ́, bɔ é ná byɔ́ ɖɔ jí nyɛ ní ná émí sin ɔ́, ɖó sin ɖě e nyɛ nɔ ná ɔ́, è nu ɔ́, kɔ sɔ́ nɔ xú mɛ gbeɖé ǎ. Jezu wɛ nyí gbɛ mavɔ mavɔ ɔ́ ná mɛtɔ́. Jezu gbɔn wɛ lɛ́ɛ bǐ sésé nɔ wú gbɔn sín. Bó ɖo mǐ da wɛ bónú mǐ ná tɛ́ dó Klísu, bó ná mɔ ɖɔ mɛ e nyí Klísu tɔn é ɔ́, é mɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ, bɔ ɖěbǔ sɔ́ ná hwe dó e ǎ. Mǐ ɖó ná byɔ́ Aklúnɔ ɔ́ ɖɔ jí é ní dó alɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bónú mǐ ná hwlɛ́n dó Jezu ɖo nǔgbó mɛ, bónú mǐ ní ma nɔ wá katekízu xɔsá kpowun, bó nɔ nɔ fínɛ́ bónú é fó ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ yi xwé, bɔ mǐ nɔ nɔ fínɛ́ bɔ é nɔ fó, bɔ mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ yi xwé, bɔ nǔɖěbǔ ma ná húzú ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ ɔ́, é sɔgbe ǎ. Mǐ ɖó ná xo gǒ Klísu, bó ná húzú xɔ́ntɔn xá Klísu. Xóta wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí katekízu kplɔ́nkplɔ́n sín ví sín gbɛ ɔ́, é nyí zɔnlin zunzun tomɛ yiyi ɖo nǔɖónukún mɛ, bɔ ɖo nǔɖónukún sín ali sín zɔnlin énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ we wɛ ɖo tají. È nǎ ɖó jiɖiɖe ɖó Mawu wú ɖɔ jí Aklúnɔ sín alɔgɔ́ ɖo kpɔ́ xá mɛ, bɔ wegɔ́ ɔ́, è ɖǒ ná ɖó jiɖiɖe bó ná gán jɛ igleja wú bó ná tunwun ɖɔ jí émí ɖo hɛ̌nnu ɖé mɛ. Nǔ e mǐ nɔ kplɔ́n lɛ́ɛ, zɔnlin e zun wɛ mǐ ɖe é ɖó ná dó alɔ mǐ, bɔ mǐ ná tunwun ɖɔ jí Aklúnɔ ɔ́, é nyí mɛ bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ ɖó jiɖiɖe ɖó wǔtu tɔn, ɖó xúsúxúsú mɛ e mǐ jɛ xá ɛ wútu, bó ná jó Aklúnɔ dó, bɔ Xó tɔn ɔ́, é ná nɔ sɔ́ gǎ mǐ ɖo ayi mɛ, bónú mǐ ná mɔ tɛn dó húzú jijɔ. Mǐ ná húzú jijɔ gbɔn acɛ Mawu tɔn ɔ́ gbla mɛ. Nú mǐ ɖó jiɖiɖe ɖó Mawu wú, bó jó mǐɖée dó n'i ɔ́, hwenɛ́nu wɛ acɛ tɔn ɔ́ hɛn ná wa azɔ̌ ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ. Amɔ̌ nú mǐ ma ɖó jiɖiɖe ɖó wǔtu tɔn ǎ, mǐ ná sixú jó gbɛ mǐtɔn ɔ́ dó n'i ǎ. Wǔvɛ́ gěgé ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ. Mǐ ɖó hudó gěgé. Gbɛtɔ́ ɖo fí din bɔ lě e é ná dín gbɔn nú examen tɔn ɔ́, é wɛ myá nukún n'i. Vlafo ɔ́ é ko jɛ ayǐ ɖokpó alǒ we, bɔ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo ta tɔn mɛ. Mɛ ɖě ka ɖo fí bɔ lě e é ná gbɔn bó ná nyí mɛ nukɔntɔn ɖo xɔ tɔn mɛ ɔ́, bó ná nyí premier ɔ́, é wɛ ba wɛ é ɖe. Mɛ ɖěvo ka ɖe bɔ azɔn wɛ ɖo ya dó n'i wɛ bó ɖo ɖiɖe dó e wɛ. Mɛ ɖěvo tíin bɔ lě e é ná bló gbɔn bɔ azɔ̌ tɔn ná yi nukɔn é ɔ́, é wɛ myá nukún n'i. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ tíin bɔ hɛ̌nnu yětɔn ná lín dó ɔ́, é wɛ ba wɛ yě ɖe. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, Aklúnɔ ɔ́ mɛ wɛ mǐ nɔ mɔ yě ɖe. Bɔ mǐ ná ɖó jiɖiɖe ɖɔ jí mǐ kún ná mɔ ɖo fí ɖěbǔ zɛ Klísu wú ó, ɖó é wɛ nyí gbɔdónúmɛ e ɖo aluwɛ mɛ lɛ́ɛ tɔn. Bɔ é ka ɖɔ mǐ ní ba axɔ́súɖuto sɛ́xwé tɔn ɔ́, bónú émí ná ná nǔ e kpo lɛ́ɛ bǐ sésé mǐ. Hǔn, nú mǐ jó mǐɖée dó nú Klísu bónú é ɖe mǐ sín hwɛ sín kannumɔ mɛ ɔ́, nǔ e kpo lɛ́ɛ ɔ́ bǐ sésé ɔ́, é ná ná mǐ, bɔ mǐ ná mɔ yě yí. Mi bo nú mǎ kplɔ́n bá nyi wǎn nú Klísu. Mi nú mǐ ná kplɔ́n yɛhwe xixa. Mi nú mǐ ná kplɔ́n mǐɖée dódó nú jlǒ Aklúnɔ tɔn ɔ́ ɖɔ jí jlǒ tɔn ɔ́ wɛ nyí nǔ e ɖo tají ɔ́. Katekízu kplɔ́nví, a kɔn nɔ wá amǐsa hwɛhwɛ a? Nú a ka wá amǐsa Aklúnɔzán gbe ɔ́, ninɔmɛ ɖětɛ́ a kɔn nɔ nɔ? A nɔ ɖo xó ɖɔ xá mɛ e kpó we kpó ɖo kpɔ́ wɛ káká sín bǐbɛ́mɛ káká bɔ amǐsa ɔ́ nɔ fó, bónú è ɖɔ c'est le moment de la communion ɔ́, è ɖɔ Viens Seigneur Jésus kpowun ɔ́, hwi lɔ nɔ cí te bó nɔ byɔ́ han ɔ́ mɛ. Nǔ ɖagbe jɛ́n wa a ka ɖe a? A nǎ wá amǐsa, bó ka ná se xó e ɖɔ è ɖe ɔ́ ɖěbǔ ǎ, bó ná ɖo fínfɔ́n wɛ ɖo yɛhwexɔ mɛ. Aklúnɔ ɔ́ sín xɔ́ntɔn jɛ́n nyí a ɖe nɛ́ a? Susu wɛ jɛ́n a ɖe ɖo nǔɖiɖi mɛ nɛ́ a? A nɔ xa yɛhwe ɖo xwé towe gbe a? A fɔ́n zǎn a nɔ xa yɛhwe a? Zǎn kú bónú a jǎ mlɔ́ ayǐ ɔ́, a nɔ xa yɛhwe a? A sɔ́ nǔɖuɖu bó ɖo nǎ ɖu wɛ ɔ́, a nɔ dó kú nú Aklúnɔ ɔ́ a? Bó nɔ flín ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bó kún mɔ ó a? Adǎn dó we ɔ́, nɛ̌ a kɔn nɔ yi mɔ? Jezu wɛ a nɔ mɔ bó nɔ ɖɔ xá a? A nɔ wá ba Aklúnɔ ɔ́ kpɔ́n ɖo yɛhwexɔ tɔn mɛ a? A nɔ wá nɔ xwíí ɖo nukɔn tɔn bó nɔ ɖótó e a? A nɔ hun yɛhwewéma ɔ́ kpɔ́n bó nɔ xa a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ ná dó alɔ mǐ, bɔ mǐ ná hán jɛ Aklúnɔ wú d'é jí. Nú wegɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖó jiɖiɖe ɖó igleja wú, bɔ mǐ ɖó ná nyí hɛ̌nnu, bɔ din wɛ mǐ ɖó ná kplɔ́n hɛ̌nnumɛ ninɔ. É wɛ zɔ́n bɔ è byɔ́ ɖɔ katekízu kplɔ́nví ɖěbǔ kún ná tíin, bó ná gbɔn gbɛ̌ta ɖé mɛ ma nɔ ó. È ɖǒ ná nɔ gbɛ̌ta ɖé mɛ bó ná kplɔ́n ɖɔ jí ɖo igleja mɛ ɔ́, zɔn wɛ mǐ nɔ zɔn dó mǐɖée lɛ́ɛ wú, bɔ yɛhwe Pɔ́lu ko ɖɔ ɖɔ jí Aklúnɔ ɔ́, igleja ɔ́, agbaza ɖokpó wɛ, bɔ mǐdɛɛ wɛ ka nyí wǔjɔnú tɔn lɛ́ɛ, wǔjɔnú wɛ mǐ nyí. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná nɔ tɛn tɔn mɛ, bó ná wa azɔ̌ tɔn lě e Klísu zɔ́n ɛ gbɔn lé, bɔ a ɖo wiwa wɛ ɔ́, a ná tunwun ɖɔ nǔ e Klísu zɔ́n émí é nɛ́. É zɔ́n we nú hwenu e a nyǐ katekízu kplɔ́nví ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ǎ. É zɔ́n we ɖó a mɔ tɛn towe mɛ ɖo igleja ɔ́ mɛ wɛ. Tɛn towe mɛ wɛ a mɔ ɖo igleja ɔ́ mɛ, bó ná dó nyí igleja ɔ́ ví, bó ná nyí hɛ̌nnu ɖé ví. Mɛ e ma wlí bo nú hɛ̌nnu e mɛ yě ɖe ǎ lɛ́ɛ, gbɛ̌ta e mɛ yě ɖe ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná lɛ́ vɔ́ wlí bo ná alɔkpa vo. Akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí lě e mǐ ná zé gbetakɛ́n bó ná zun zɔnlin, bó ná nyí kúnnuɖetɔ́ nú Aklúnɔ ɔ́ gbɔn lé. Mǐ húzú katekízu kplɔ́nví bónú mǐ tunwun Jezu ɔ́, mǐ xo gbe ɔ́, mǐ ná húzú kúnnuɖetɔ́, mǐ ná húzú Wɛn Ɖagbe jlátɔ́. Hǔn, ée mǐ ko nyí katekízu kplɔ́nví ɔ́, mǐ lɔ ɖó ná ɖe kúnnu nú nǔ e mǐ yí é, nǔ e kplɔ́n mǐ wɛ è ɖe bɔ mǐ nɔ se ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná sɔ́ yě ɖó gbɛ mǐtɔn mɛ, bó ná zán ɖo gbɛ ɔ́ bǐ sésé sín nukɔn, fí e mǐ nɔ wa azɔ̌ ɖe lɛ́ɛ é. Ényí ɖɔ nǔ e mǐ nɔ kplɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná nɔ katekízu xɔsá kɛ́ɖɛ́, bɔ é ná fó wɛ ǎ. È nǎ byɔ́ gbɛ mǐtɔn mɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, bó ná ná sínsɛ́n. Énɛ́ ɔ́ wɛ ná ɖe xlɛ́ ɖɔ jí mǐ ɖo zɔnlin zun wɛ nǔgbó, ɖo nǔɖónukúnmɛ bó jló ná nyí Klísu tɔn. Bɔ gbɛzínzán mǐtɔn ɔ́, ɖo gbɛ élɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ée mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo nǔ xó gbɔn wɛ, bɔ ɖo wǔvɛ́ sín nukɔn ɔ́, awakanmɛ nɔ kú mɛ gěgé ɔ́, Mǐdɛɛ ɔ́, ninɔmɛ mǐtɔn ɔ́ ɖó ná gbɔn vo kpɛɖé. Mǐ sixú zán gbɛ mɛ e ma ɖó nǔɖé nukún é ɖɔhun, mɛ e ma ɖó Mawu é ɖɔhun. Ényí nǔ wa mɛ e ma tunwun Mawu ǎ, bónú nǔ wa mɛ e tunwun Mawu ɔ́, mɛ e nyí Kayikígi kplɔ́nví ɔ́, walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, ninɔmɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ná gbɔn vo. Mǐ sixú cí mɛ e ma tunwun Mawu ɔ́ ɖɔhun ɖo nukɔn wǔvɛ́ e nɔ wá ba mǐ ɖo gbɛ élɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖɔhun. Mǐdɛɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí vɔ́vɔ́, nú gbɛtɔ́ sín hlɔ̌nhlɔ́n mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sésé ná vɔ ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ ɖó mɛɖé, bɔ é hɛn ɔ́, é ná ɖɔ xá mǐ. Mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ jí Aklúnɔ ɔ́ ɖe, bó hɛn ɔ́, é ná dó alɔ mǐ, bɔ mǐ ná sɛkpɔ́ ɛ bó ná xa yɛhwe, bó ná byɔ́ ɖɔ ní dó alɔ mǐ, bónú mǐ ná sixú zɔn xá ɛ. Cóbónú nǔ ka ná nyí mɔ̌ nú mǐ ɔ́, xɔ́ntɔn wɛ mǐ ko nyí nú Aklúnɔ. Hǔn ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe wɛ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n ɖo yɛhwexa mɛ, bó ná su ɖo nǔɖiɖi mǐtɔn ɔ́ sín ali jí. Bɔ nǔɖiɖi mǐtɔn ɖo mǐ da wɛ, bónú mǐ ná yí gbe nú wǔvɛ́ e nɔ wá ba mǐ lɛ́ɛ é hwe ɖé lɛ́ɛ nu é. Ɖo nubláblá sín hwenu élɔ́ ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bɔ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná mɔ ɖɔ jí mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná sá vɔ̌ ná, mǐ ná sɔ́ yě sa wǔ bó ná jó yě dó, bó ná ɖe yě kpo sín gbɛ mǐtɔn mɛ, bó ná dó nyí xɔ́ntɔn nú Klísu ɖ'é jí. È byɔ́ mǐ ɖɔ mǐ blá, bɔ nubláblá ɔ́, é nyí nǔ ma ɖu kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí mɔ̌ ǎ. Ɖó mɛ gěgé ɖo fí din bɔ yě ɖo xwe e blá nú nǔ ma nǔɖuɖu sín nubláblá ǎ. Amɔ̌ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná blá nǔ ɖěvo e tɔn. Telefónu e hɛn ná sɔ́ ɖ'ayǐ. Ná sɔ́ ɖɔ. É hɛn ɔ́, nǔ e un nɔ ɖu é ɔ́, ná wɔ ma sixú dó gɔn nǔ ɖu ǎ. Un hɛn ɔ́ nǎ ɖe nǔɖuɖu ɔ́ kpo kpɛɖé, bónú é nyí kpɔ́nwun 8 wɛ un nɔ ɖu ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ ɖu kpɔ́nwun 4, bó ná sɔ́ kpɔ́nwun 4 ɖ'ayǐ. Kpɔ́nwun 4 énɛ́ sɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, nǎ sixú wá má xá mɛ e ma ɖó ɖě ǎ lɛ́ɛ é. Nǔ e ɖo tají é, mǐ ná blá nu mǐtɔn, bó ná ɖe xóɖiɖɔ kpo. Xó e mǐ nɔ ɖɔ lɛ́ɛ é mǐ ná cɔ́. Ɖó Aklúnɔ ɔ́ nɔ mɔ nǔ jɛ wi mɛ. Hǔn mǐ ɖo nǔ wa wɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí nǔ e wa mǐ ɖe é ɖěbǔ kún ɖo gbǐgbá nú Aklúnɔ ó. Xó e mǐ nɔ ɖɔ lɛ́ɛ é, nǔ e mǐ nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ é, fí e mǐ nɔ yi lɛ́ɛ é, bǐ sésé é wɛ mǐ ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ hwenu bó gbéjé kpɔ́n ɖɔ jí é ka sɔgbe xá titomɛ Aklúnɔ ɔ́ tɔn ɔ́. Nubláblá sín hwenu élɔ́ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná lɛ́ xo kan, bó ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ Klísu sín xó nú gbɛ mǐtɔn ɖě ɔ́, é ma tunwun Klísu ɖě ǎ lɛ́ɛ, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná dá ɛ bó ná ɖɔ jí: Wá mǐ yi amǐsa, wá mǐ ba se Mawu sín xó ɔ́ égbé, wá mǐ xa yɛhwe égbé. Alǒ nyí ɖɔ gbɛ̌ta ɖé mɛ wɛ a ɖe, yɛhwexa gbɛ̌ta ɖé mɛ wɛ a ɖe, a hɛn a ɖɔ wá mǐ xa yɛhwe ɖó kpɔ́. Hǔn nubláblá sín hwenu élɔ́ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná lɛ́ vɔ́ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mi mɛ e nyí Kayikízo kplɔ́nví éhɔ́nmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, Aklúnɔ ɖo mǐ da wɛ, bónú mǐ ná tunwun ɖɔ zɔnlin zɔn xá ɛ wɛ mǐ ɖe, bó ɖo nǔ ɖó nukún gbɛ mavɔ mavɔ ɔ́ tɔn mɛ. Mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná dó gǎn, bó ná húzú xɔ́ntɔn, xɔ́ntɔn téwúngbéjú xá Klísu, ée ɖo mǐ da wɛ, bónú mǐ ná nyí Igleja tɔn sín hɛ̌nnu sín vǐ é, bó ka ná nyí nǔɖiɖi e mǐ yí é sín kúnnuɖetɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ bǐ sésé sín nukɔn é. Aklúnɔ ɖo mǐ da wɛ, bónú mǐ ná fún kɔ́, mǐ ná fún afín sín nǔɖiɖi mǐtɔn wú, bónú gbɛzínzán mǐtɔn ná ɖe wǎn yíyí kpódó xomɛnyínyɔ́ Mawu tɔn kpó xlɛ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé. Énɛ́ ɔ́, gbɛ mǐtɔn ná húzú, bó ná kɔ́n we, é ná kɔ́n hwesivɔ́ ɖi Jezu e fɔ́n sín kú wá gbɛ é ɖɔhun, bɔ mɛ bǐ sésé ná mɔ ɖɔ jí ɛɛn, Kayikízo kplɔ́n e kplɔ́n mǐ ɖe ɔ́, é dó alɔ mǐ bɔ mǐ húzú gbɛtɔ́ yaɖéyaɖé, mǐ húzú mɛ yaɖéyaɖé. É ná zɔ́n bɔ mǐ ná ná akɔ́nkpinkpan kpódó nǔɖónukún kpó gbɛtɔ́ e mɛ wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ. Aklúnɔ ɔ́ ɖésú ní bó dó alɔ mǐ, bónú mǐ ná sixú xo go nǔgbó alɔkpa vo ɖo nubláblá sín hwenu élɔ́, bó ka ná nyí kúnnuɖetɔ́ tɔn. Aklúnɔ ɔ́ ní nɔ kpɔ́ xá mì.